Hello, hambai jotono lam sogono rokno bai thang debor mani channel a channel ni ora reng kachi ni o jaga ni hero no bai thang debor ma hangkai chini tini jeng norok ni bai kaisa cover dance video riang song no jeng teinai cover dance video khailekya abo belai khai do jeng norok ni bagai jeng satung ni bising tei norok phungna ni bagai aske hamjagai phunukna ni bagai dai jeng pailekya completing a shooting norok o koyekdin bisingo no video nukmannai norok please o channel no subscribe rok khajiga tongkha please like share tei subscribe khai rejabai di hambai hingkai tabuk chini hero tai heroine borok kisa kok sai khana rai norok no Hello, anbu mungkha Sranjan Debroma. Ayango sini heroine bin sinung bon disto. Kulung kajotono nan mungstu debroma. Chini o cover video dating fight tongo nai manai. manyata Bai pokdi thang debroma ni channel lo like comment share khanya tap log di jotono na hambai. tai last ang hambai ramusugo chini bro Ashish no jona belai ke help khaya bagai ege chini camera outdoor to yak nugala khaki chini somai debor ma bono belai ke hambai ase kok thau ni jeng chini kok no pai rekha hambai bye bye